Les Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelrina Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Malutak family, Medina and Polintan family, Anika May John Alfred Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Jinly Manalaka, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marcos Sion Manabat, Apostolado ning Panalangin at ding karelang pamilya, Juancho and Angelita Roque and family, David family, Mr. and Mrs. Kenneth Kimotea, Pines Gosum, Anthony Gosum and family, Aina Serrano and family, Annalyn Lumanog and family, Remio Gosum and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon. Safe travel, birthday Bell Between. Safe travel, Amelia Soriano. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Redward Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo Rain Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Manuela, Maria Carmela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Pedro Angeles Jr., Conrado, Sini, Elisa, Jilin Mariano, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tongol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela Raquel, Rael Roman Eric, Ray Angeles, Rosario Gilas, Chi Carrion, Stephen Martin Manlutak, Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Amo Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marcelano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Wang, Kenching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina, Inco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rapi and Jennifer Bisda, Feliciano, Joselito, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Joselito, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job Karel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Cristeta, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Gosum, Jesus, Soriano, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Zenon, Nick, Arcilla, Felix, Virginia, Cuenco, Aurea, Nestor, Tiomico, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo, David, Heidi, Robinson, Hayden Gonzalez, Rason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Eugene de la Peña, Jose Maño, Ramon Edita, Agustina, Macario Pecson, Rosalia Palacio, Mariano, Marcelina Turla, Salome Roque, Carlos Roque Senior, Teresita Dizon, Jaime Gosum, Remio Gosum Senior, Alfredo Senior, Belen, Alfredo Junior, Florentino, Florencia, Prudencia, Carlos, Romeo, Reli, Emerson Bautista, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ding dua atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya king mumuna nang Biyernes na niting pabulan, ing Misa Votiva ning Sagradong Puso nang Jesus. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan tala ring kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu ba na katamung patawaran at pasiknangan. Ikang midaun king bie mu alang-alang kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang misalwak king daya mu ban iligtas mu kami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minunang linugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat mi ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kasalpantayanan mi king kekang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Jeremias. Ngana kanaku ning Ginu, inyang kaybat nang meging haring Jehoiakim, anak nang Josias: Talakad ka king libutad na ning patyu ning templo, at ipasyag mu ing sablang utus kung sabian mu karing taung manibatan karing balen na ning Juda, ban samba karin. Ala kang lalakton metung man karing amanu ku. Mapalyaring makiramdam la ring tau at lakuan ing marawak dang pamibiebie. Nung makanyan ing malyari, kanita, bawian ku ing balak kung kasiran karela, pauli na ning dapat dang marawak. Sinabi na kanaku ning Ginu, king sabian ku karing tau ing anti kaniti: Aku ing Ginu, sinabi ku king sukat yu kung pamintuan, king kapamilatan ning pamanupad yu karing turu a binye ku kekayu, at king kapamilatan ning pamamie yung pansin karing amanu da ring talasuyu ku. Ding propetang alang tuknang kung tutubud kekayu, e yu bitasang pemintuan ing sinabi ra kekayu. Nung manatili kayung e mamintu, daptan ku keting templo itang depat ku karing Silo, at gamitan de ring sablang bansa ning yatu anting sumpa king lagyu na niting syudad. Ding pari, ding propeta, at ding sablang tau, dimdam da lang sasabian ku la ngan deting bage king templo, at kaybat kung asabi iti, dekap da ku at ngarang kinulisak: Sukat kang paten, bakit king lagyu ning Ginu, sinabi mu king iting templo, maging anti ya king Silo, at king iting syudad, masintang ya, at ala metung man a manuknangan kaniti. Kanita, pilupungan da ku ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pung pakibat tamu: Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ulitan taya pu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ding mua kaku lipat ning ala lang sangkan, mas marakal la kesa king kanakung buak. Ding kasalang kung malaram, buri ra kung paten, at tutu la ngang masikan, pilit dang pasubali kanaku ing pibandian a e ku naman penako. Pakibat pu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakalu ku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka kanaku minta. Pakibat pu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu. O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. Pakibat pu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya king sarili nang balen, tinuru ya king karelang sinagoga. Mengapamulala la ring mekaramdam keya. Nukarin a ibat ing antikan yang kabiasnan? Ngarang kinutang, makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak nya mu ning metung a luagi? Ima na aliwa wari i Maria, at ding kapatad na ila pin di Santiago, Jose, Simon, at Judas? Ding kapatad nang babai kayabe-abe tala naman keti. E makanyan? Nukarin a ngan kinua iti? Uli nita, sikwil de ngan. Nganang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal subali mu king keyang sariling balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin i Jesus, uling e la meniwala keya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Apansinan ku la pu reng anak ngeni, deng pung mangalati. Talented la ne pu, ausan tala pung bibo. Patse ing anak bibo ya, dakal ya balung gawan. Mekad lulto ing karelang talentu, potang appreciative ya ing pengari. Pansinan yu pu ita. Potang ing pengari, susuporta ne ing anak ketang masanting a talentung buri nang gawan, lulto ya talentu ing anak. Alimbawa, atin ku pung kaluguran, ing anak na ala ya pa mang 5 years old, biasa yang mag-ballet. Terak-terak ya pu, Ginu ku, kagaling na. Bakit? Uling ima na, balang Sabadu, agyang ita namu ing painawa na, e ya manatad king nanumang eskwela, ita namu ing kaba na tudtud, pero pagtiaga ne pu ketang kayang Saturday class king dancing ampong ballet. Inya pin pu nung metung ya pung oras itang dancing class, ima na, metung ya namang oras papalakpak, kaba pung teterak ya pu ing anak na. Ita naman pung metung kung kakaluguran, atin ya naman pung anak a malati, lalaki ya. Balang Sabadu, dadala ne king kayang taekwondo class. Potang itang kaluguran ku, pota pa nung sabian na ning kayang anak, "Ma, ika naman ing tumerak," ngana. Nanung sabian na ning pengari, "Ay, ali, mas magaling ka kaku," ngana. "O, ikang tumerak." Tumerak ne man pu ing anak. Makanyan la pu reng anak, e pu makanyan. Nung kapilan atuan mu la, karin la magpapansin. Inya pin pu nyang anak e pang malati, pota pung ala naman cellphone, iPad pu kanita, kapilan ya magpapansin ing anak, potang ating bisita. E pu makanyan, datang ing bisita, mipagkwentu ya ing ima ampo ing bisita, "Ay, Ginu ku, ing anak a malati, palual no ngan ding e gana-ganang pialu," ngana, at potang inatun ne ning bisita, magpasikat ya. At mekad o yan pu ing agagawan na ning appreciation. O yan ing agagawan na ning atuan mu itang masanting a talentu. King ebanghelyu baligtad. Dinatang ya ing Ginu king kayang sariling balen, ding kayang kabaryu, a kasanting nang manaral, kabiasnan na king kayang pamagsalita, karakal a mala ing kayang depatan. Pero instead na i-appreciate de reng kayang kamag-anak, nanu ing gewa da? Nung ngan bat yan? Aliwa ing anak namu ning karpintero yan? Aliwa ing anak ning aluagi yan? Nukarin na bat yan? Diname de pa i Maria. Aliwa ing anak nang Maria yan. Ing kutang, ban kanita mu balu tamu, o bat abe ing indung birhen? Simple mu pu. Balu ta naman makananu ya pu mibait ing Ginu. E na ne man talagang anak Jose. Inya pin yang banggitan de i Maria king ebanghelyu, insultu ita. Anti da namung sinabi, "Aliwa itang anak na ning kabud mu mebuktot yan a lalaki." Anti na mu king modernong panaun, sasabian da, pasensya na pu keng amanu, "Aliwa itang anak na ning miglandi yan," ngara. E pu makanyan, pengagli ya king Espiritu Santo, e na ne man talagang anak Jose, o ita ing buri da sabian ding mag-criticize. Imbes na appreciate da itang talentu, criticize da. Imbes na palablaban da ing talentu, patdan da. Nya kaluguran kung kapatad, ing taung masaya king bie, mapag-appreciate ya. Neng kai retang mayap a malilyari, agyang neng kai siguro makakamuanan kayu, atin kayung e masanting a gewa, kamuanan da kayu, pero itang appreciation king kekayung talento, importante ita. Uling ding taung e da agyung i-appreciate itang talento da ring aliwa, tandanan yu pu. Agyang makananu ka kagaling, ating mas magaling keka. Agyang pang mag-tumbling ka, ating mas magaling keka. Ating mas kesa keka. Ating mas malagu kesa keka. Ating mas pogi kesa keka. Agyang menakit kayung pekamagaling a pari king kekayung parokya, ating mas magaling ketang balu mung magaling. Kasi pu neng kai ring aliwang tau, nung nanu itang ala la, potang akit da karing aliwa, patdan da. Alimbawa, agyang makananu ka kalagu, ating mas malagu keka. Neng kai pu, kailangan mung tanggapan, e ka malagu. Kailangan mung tanggapan neng kai, matsura ka. E pu makanyan. Neng kai, matsura ka, akit meng malagu, nasabian mu, "Uy, makeup mu yan. Ay, eyeliner mu yan." E makanyan. Ot sisisi mu rugu ing katsuran mu king kelaguan da ring aliwa, nanung kasalanan da, sisian mu ima mu, ne pu, nung makanyan ka itsura, biru mu pu, pero, buri ku sabian, nung nanu itang akakit mung masanting karing aliwa, i-appreciate mu. Uling nung nanu man itang matsura, itulid mu. Nung nanu itang masanting, pasalamatan mu. O yan ding taung masaya king bie. Agyang balu da king sarili da ating mas magaling karela, akit mu, appreciate da ita. Anya pung atsu ku seminaryo, atin ku pung kaklasi. Pota pung yari na pu ing school year. Neng kai number 1 ya, number 2 ku mu. Neng kai naman, potang kayari ning semestre, yakung number 1, iyang number 2. Dinatang pu itang panaun, uling magumpisa ku pa seminaryo, anak ku pa mu, dinatang itang number 1 ya, number 2 ku mu. Mimua ku. Siyempre, nung number 2 ku, mas magaling ya kaku, nang gawan ku, siran ke keng teacher. E pu makanyan. Pero kayari na nitang semestre nga ita, yakung mig-number 1, iyang number 2, lepitan na ku. Sabi na kaku, kasaya ku para keka. Congratulations. Mibuklat ing pusu ku. Sabi ku king sarili ku, makapagal pala ing makipagkompetisyun. Pota palang atin lang sintingan a gewa ring aliwa, appreciate mu. Nung atin lang success ding aliwa, pasalamatan mu. At oyan ing sekretong papakit na ning Ginu kekatamu. Itamu ngan dinenan na katamung talento ning Apung Ginu. At sana potang akakit tang talento nga ita karing aliwa, agyang ala tamu, appreciate tala, pugayan tala. Katataulian pu, ulitan ku pu ini, ninu pu reng ating asawa keni, magtas ko pung gamat. O, ulitan ku na naman, makanyan ya. Malungkut na kayu e. O. Minsan, ating makabusit a asawang babai. Ing kapintasan da ring kekayung asawang lalaki, chichismis yu karing kakaluguran yu. E makanyan? Ning kaya atin yang pintas ing asawa mu lalaki, mabuluk ya pangisnawa. Ning kaya chismis me keng kumari mu. Ing kutang ku kekayu, potang chichismis yu karing aliwa ing kapintasan da ring asawa yu, mas maging mayap kong asawa? Agyang ikayu lalaki, ning kaya atin kayung pintas king asawa mung babai, potang miminum kayu, ning kaya pisasabian yu reng asawa yu. Pane ku pu sasabian ini. Ngana ning kesabian, if you want to kill a tree, hack the roots, not the leaves. Nung buri meng paten ing tanaman, e me kabud pipigtasan ing bulung. Tagpasan me ing uyat. Makanyan ya naman ing gagawan yu karing asawa yu at king pamilya yu, ustung chichismis yu ing kapintasan da. Anti yu ne mung pupudpuran ing uyat ning pamilya yu. At e mu balu, abe kang makukutud. Potang sisiran me ing asawa mu karing aliwa, anti mu ne mung sisiran ing sarili mu. Nya, panagkat pu kekayu talasawa, ne pu. Alimbawa, piglutu na ka ning asawa mung almusal. Bala tamu kasi, porket babai la ring babai, obligasyun da ing pamanapag pamangan. Balamu, automatic na mu. Inya potang penapag da kayu ring asawa yu, agyang itang simpleng, "Thank you. Salamat." Ikayung anak keni, potang akakit yu lang mapagal ding kekayung pengari, "Tang, salamat. Ma, salamat." Ikayu naman pengari, potang rugu magpasalamat la ring anak yu, pansinan yu naman. Dinan yu lang masanting a response. Ning kaya sabian da, "Ma, salamat, I love you. Nang kailangan mu?" ngana. E makanyan. Buri da kayung i-appreciate. Buri da kayung pasalamatan karetang egana-ganang mayap a daraptan yu. Ing sekretu na ning masayang bie, biasa kang mamuge karing aliwa, uling masanting la gagawan at mas la kesa keka. Nung bisa kang maging malungkut, makipagkumpitensya ka. Nung bisa kang maging malungkut, kabud mu itang matsura yang kekang akit. Nya kaluguran kung kapatad, if you want to be happy, appreciate the good things that people have na ala keka. Amen. Talakad ko pu. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban kanita pakiramdaman na ing kekatamung panalangin, kapamilatan ning pamanigapu tamu king pusu nang Jesus. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, gawan da sanang masaya at mitmung kabaldugan ning Santa Misa, ban ting tau magyam lang makiramdam king liturhiya ning amanu, at makirake king liturhiya ning Eukaristia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing lector at commentator, a mirinan da ke king pamipasyag karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning karelang siwala at masanting a pamamasa, apayabut da sana karela ing pakiramdaman da la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mititipun ban makiramdam king amanu ning Ginu, makasadya la sanang makiramdam ban keta deting amanu, akua rang manyulud king kabubusalan da ring karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, sumaup ta sanang palaganap karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning kagalangan king Dios at king tapat a pamagmalasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu karing kekaming panalangin, o Ibpa, aduan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, lawan mu ing e pasabing lugud ning pusu ning Anak mung pakamalan, alang-alang king lugud a yan, tanggapan mu la ring ain mi bilang kapamayaran king pamikasala mi, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ngening birian mu king ing bugtung mung Anak kabang makabitin ya king krus, mitaglusan ya king tandus ning metung a sundalu, ban keta ing pusung makanyan, meulus a lulanan ning dibinung kayap mung lub, ibugnus na ing masikanang agus ning pakalulu ampon grasya kekami, ban keta ing pusung yan a kapilan man e tinuknang mikakaluku king lugud para kekami, maging santungan ne ning kasngawan para karing malugud kaya, at maging makabuklat yang pagsakdalan ding palpikasalang sisisi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Banal, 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 banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, at ding sablang pari, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. King dipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa ming atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, Ibpa ming atsu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Kaluguran kung kapatad, ining Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ban taung king grasya na maglapo, pusu nang Jesus, mamut mababa, pusung magmatas kekang ibaba. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablag lugud ning Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan me kaku anti ning keka. Pusu ming masias, pusu ming bulag, king kasalanan kusang mibakat, buklat mu sana keka aduan mi, ban karin mira Espiritu mu. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab lugud ning Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan me kaku anti ning keka. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang sakramento ning lugud mu, palablaban nang lalu ing lugud mi keka, ban king pangayagum ming alang likat king Anak mu, apagaralan mi yang kilalanan karing kalupa ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaniti pung kaurasan, pasalamat ku pu karing kekatamung apostolado ning panalangin, alang patugut, magdebosyon ampo pu ring kekatamung EMDC king Banal a Eukaristia. Atin ku pung anyarang kekayu. Pangadi yu ku pu ne. E ku ata bisa. King bayu kung parokya, pakiabe yu ku pu king kanakung pangadi. Ay, king kekayung pangadi. Ne pu? Sigurado? O, sige. O, kutang ku king Apung Ginu ning e mengadi kaku, arian da ko balat, ne pu, ali pu. Salamat pu king kekayung alang patana a pangadi, e mu pu karing pakamalan yu king bie, nune lalung-lalu na pu karing kekayu pung pari. Bakalan ku pu ing kekayung panalangin at mananu na sanang ikayu man pu, kayabe kayu king kanakung panalangin. Dakal a salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Potang atin tamung akakit mali, obligasyun tamung iustu. Pero sana potang manakit tamung mayap karing aliwa, pugayan at kilalanan tamu. One of the secrets of a happy life is to be an appreciative person. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pusu nang Jesus, waga ning lugud, king babo ning krus, karin e ulus, lugud na lugud, alang kapara, maka Jesus, laruan mu ku, pusu milablab, lugud ning Dios, pusu nang Jesus, pusung migdusa.